Täna on paha ilm. Tuul on külm nagu jää ja vihm on valab kui oa varrest. Hea peremees ja sellise ilmaga koeragi toast välja, kes vähegi saab. Inimesed käivad ringi vihmavalja peapahal ja vihmavaljad seljas. Kes vähegi saab, see täna õuaga tänavale ei lähe. Ainult kärnub on ei ole ilmas. Tema läheb rabakülla ja kesisid ära. Krooks, krooks, krooks! Sadu ei tahtnud õppeda, et seene alle kuile sõjalamine. Lõpuks muutus